Körüşüvge kelgen insanlar köyniñ medeniyet evi ögünde toplandılar. Bu yerde adet üzre sofralar donatıldı. İstidatlı Körbek torunları öz çıqışlarınen musafirlerni ayrette qaldırdı. Cenkten evel bu soqaqlarda dünyağa kelgen ve bu evlerde balalığını keçirgen körbeklilerniñ çoqusı kene de öz tuvğan köyüne qaytmağa tırıştı ve alâ daa tırışa. Biz Uğarma ile yaşardık. Soñ babam cenk vaqtına, cenkten evel eki qardaşı bar edi armiyağa. Biri lötçiklikke oqudı, beş yıl slujit etti. Biri üç yılğa dep disvitlno armiya aldılar. Qaytacaq yılı cenk başladı. Ekinci emcem endi. Qaytacaq yılı cenk başladı, o qaytmadı cenkte, anda öldi. Biz daa mında nemse kelmezdi, öldi dep kâğıt keldi emcemnen. Ana, babam, kadâmlar armiyadan kelse, babam evine qalır dep, menim babam aşamalı ev yaptı. Aşamalı ev bizim özümizniñ babam yapqan ev bar. Bu qarmalı harbam yapqan evge oturdık. Eki evimiz bar mında. Körüşüvge kelgen insanlarnı yolda bir sürpriz bekley edi. Şu künü köyge kirgende üstünde Körbekniñ tarihiy adı yazılğan belgi qoyuldı. Bu iş Bizim Qırım halqara cemaat teşkilâtı teşebbüsinen yapıldı. Malüm olğanı kibi, Qırımnıñ eski toponimikasınıñ ğayrıdan tiklenmesi müim ve ciddiy meseledir. Teşkilâtnıñ vekilleri bildirgenine köre, bu meseleniñ çezilmesi Ukraina qanunları, diger añlaşmalar ve meseleler ile bağlı. Körbeklilerge böyle bahşış azırlanğan insanlar öz işlerini devam etmege közde tutalar ve diger teşkilâtlarnı işbirlikke davet eteler. Tünevin bu Körbek köyünde Körbek adlı em bizim Qırımnıñ nemesinden, latin arfinden, em de ukrain arfinden bu yazılarnı yazdıq. Eki dane öyle tamğa qoydıq. Alla Taalâ bizge yardımcı olsun da, bütün Qırımda, bütün köylerde öyle tamğalarnı qoydurtmaq nasip eylesin. Bunıñnen beraber, körbekliler öz köyleri aqqında kitapnı azırlamağa başladılar. Körüşüv devamında esli başlılardan malümat toplandı. Bu hatıravlar kitapnıñ esası olacaqtır. Zemaneviy vaqıtta Qırımnıñ çeşit köy ve şeerlerinde yaşağan körbekliler öz mekânlarına qaytıp keleler. Biri-birinen körüşip, olar keçmişni hatırlaylar ve öz bala-torunlarına bu köyge sevgi aşlamağa isteyler. Dersiñ, olarnıñ yüreklerinde daima qaytarma nağmeleri yañğıray.